Alani amak padde nami. Gabe mak gabe. Dilas ni rohanami apola di bagasa sedarion. Naing mulandami ulaundami di bagasa sedarion. Iru jalan mak. Alani ala marmula dua kanauli marmula kanalinggan. Asa bay damang majo di hami godang mula-mulai. Asa manotor hami. Gabe mak gabe. Nami martangiak tutuhat tabay ma godang mula-mulai. Akan lihat na lulu naro apola di tikyon terlumobi akka hula-hula nami terlumobi ma tua mata debata naing marsompah hami mangido tangiang asang giat di ulauta sadario di pasu-pasu tuhatta alani baik damang di hami godak soba-sobai. Asa hulia to kami jo akka panggaria perhorasan. Ada bang ma godak. Alani amak padde nami tinahon na mual tio binay ti panuhatan. Baik damang ma dihami godak si tio-tio las padom ma tu godak kesehatan. Gabe mak gabe.